Mamala aró hótara óigiyoi. Amerikaye Iranor uottún zaiyóre bom mari aiyónor baade Iran adde Israilor mamala larái aró beci hótara óigiyoi. Mazottún Amerika góliyóre ebbere leçer feçer gorí félaiye itará dunízonor laráire. Amerika gólonor duara, Amerika involve ónor duara Israile aró beci fiça hár Iranor torfóttu. Amerika mazottún góil dil de Iranore dóñk tók diyóre thánda goríbolla, zehón Israilore beci marer, beci fiçer, hárikul gorí nofarer. Añára ekkán asé mazottún góli dóñk tók diyóre Iranore thánda gorí buli hoiyóre góil dil de. Yar age warning tuaning di saiyé, Irane nomaner, continue marat asé. Nomaner bar, notiyar bar Iranore uottún plane loi zaiyóre tinnán nuclear site or mazé bom felaiyóre aigiyoi. Zeçé Iranor torfóttun beci hóti no óiyo, en hoiyóre zanar kiyólla hítara hoi fariyóre zin nuclear site zinor mazé ítarar mal samana ókkol accíl, tarar project or mazé hín ítara agottún loti sorai felaiyé, yíanolla tarar malor uore beci hóti no óiyo, kintu kessú maincé duk faiyé, héndilla hoiyóre media ókkole leikké. E Amerika Iranor uottú plane loi zaiyóre Israilolla aró hótara óigiyoi mamala. Leçer feçer gorí felaiyé Iran, Amerika góliyóre. Aró beci fiça hár diya. Amerika góli baade, Amerikaye zehón uottú bom felaiyé, Iranottú guccá beci uçí giyói, yá baade Israilore hádiya ki diyé de tuáñra só. Irane beci bodda goríyore hamla goijjé Israilor uore, beci dhoóñr dhoóñr, beci powerful missile ókkol maijjé, zin óito Israile acá uddá no goré Irane endilla missile ókkol maribó de hénna. Sairgán zagar mazé maijjé hoódde Haifa, Tel Aviv só aró sairgán main, Israilor main main zagar mazé. Buijjó niya? Zin asól asól zaga asé, town asé, hínor mazé maijjé de sairgánot maijjé, héçe missile ín maijjé de ballistic missiles, hypersonic missile, zin beci óile beci powerful missile, zin óito Irane endilla jinis foóñsaibo de hénna Israile óito acá uddá no goré, hén missile ókkol maijjé, ekkuare meçi hudda kuri giyói Israilor. Building tilding báñgi, manúic zon háñzi giyói héndilla, fouthar ói giyói, fouthar, fouthar gorí félai ekkuare mari, meçi uddá gorí mikká uçí giyói héndilla maijjé. Ó zendilla Gazar manúic, Filistinor Gazar manúic zendilla matár hañdor mazé gaththí buska loi loiyóre zendilla gór duar sári zargói de añára video ókkol dekkí. Like, Rohingya Arkanottún Bangladecót giyé zendilla mikká mari similar. Zendilla Gazar hálot, Gazar musolmanore, Filistinor musolmanore zendilla goijjé ítara, exactly same tuáñra ehón screen or mazé dekór, ere bec kom kessú nai. Buijjó né? Zargói de Israilor manúic neli, ki ain dile video dekí hoor fiñdibar time no fai, lenda mota duñrer de. Héndilla dekí. Same to same. Duniyai gulgulla. Hotá asé to musibot gulgulla bóle. Bolot dilla bóle musibot gulgulla. Fakka ere hotún tuáñr matá tai fore gai hoi no faro. Ei ya borabor fakka zukka ere hoto de. Hotá asé to, uggwá hotá dhum mari ghumatar lo hoódde, Iranor mazé foila cúrur mazé zaiyóre ítara attack goijjé. Attack gorónor duara iín diya result. Ya, Israilor manúic dáikul gorí no faran besara. Ene puric ekkán dec, hoikká zaibo. Homikká zai háribo, sairó dhákottu musolman dec, gólibo hoçé. Eçé mazottún Amerika uggwá théng gola diyóre Israilor aró beci hótara ói giyói. Ze missile gún maijjé iín, maincé iín illa lekédde social media mazé endilla missile Irane mari dibo de añára no udda báfi endilla missile ókkol mari diye. Larái cúru óile tiyóre aijja añctho no din, iín ere bútore ibá 20 nomboror missile maijjé de buli, mani missile salai de ere bútore ibá 20 nomborot foijjé, last otte zibá maijjé ibá ariya. 100-or uore lóti ore missile maijjé hoódde ya. Toi beggúne dua goríba, musolman báiyain Iranolla dua goríba. Eçé hoi no farim larái ibá zaiyóre, hoikká zaiyóre tiya. Óit fare duniyair mazé tin nombor zodi se world war óiye yián hoódde óile fura duniyair zedún dec asé beggúnolla hóti. Ya already ore oinno oinno decolla hóti cúru ói giyói. Eén foijjonto Ukraine ar de Russiar mamalalla buli bout jinis fottoror dam ókkol bari giyói. Te e duni decor mazé zodi se larái endilla solat táke, dekíba de aró bout jinisor dam bari giyói. Eén hoódde óile duniyair mazé diyan decor mazé larái sola, yián ódode oinno oinno decólla effect gore. Kiyólla ítara musolmanore beci zalai zalai aiyér. Edún musolman decor mazé ítara gondanure bandure bilki de hoódde héndilla, hontún báci furi accíl de hoódde manúic inora ziya Filistine zaga diyóre hálot endilla ói giyói. hál háçiyóre kuñir gola hoódde héndilla óiye de eriya. Zedin tuáñrattú monot asé né hoi no fari, uggúa hawaiye Israelor boutare thúñte kuiththáiyore, gutáiyore, loiyore félai dedde héndilla ekkán video dekkíla né? Yián honó AI zobana no accíl, aró 4-5 bosór agor video. Yián honó AI e goijjé de no, yián AI r honó edit video no accíl. AI e video create gorí no faitto, yián AI technology ibá no udda neele. 4-5 bosór age zeéñtte Israelor bouta uredde, to zehón hawaiye kuiththáiyore thani loi félai diyé de dekkí, édin buzí faijjí duniyair mefottú eddin no eddin Israel hoódde dec yián háñzi zaibo de yián na. Yá hín cúru ódde. Noóile uggúa aman fuc, uggúa januar, hawa. Mane, hawar honó honó endilla no fare de ki, bacóluwa hoódde ibá no fare. Oinno duwa faik foccúr bútore duwa uggúa faik foccú asé, ziínoré bacóluwaiyóre insane train gorí fare, zeilla hoó éilla goré. Hawa hoóde ibáre honó mikká train goríyore solai de añára no dekí. Honó de góror mazé faliyóre train goijjé de éilla no dekí. Training di faijjé de éilla no dekí. E hawaiye uri zaiyóre Israelor bouta zeéñtte thani kuitthái gutáiyore félai der uredde tún. Hédin buzí faijjí duniyair mefottú dec yián eddin no eddin háñzi zaibo de na. Dec yiánor uore beci bodda mosibot aibo de na. Fakkar itará no dekédde. Asóle hotá asé de duniyair zedún history dekí añára, zedún history gañthi gorí sai, zalimi hókumot beci din no táke. Zalem ókkolor zalimi time uggúa limit táke, uggúa expiry date táke. Hétokkal foijjonto íte zalimi gorí fare diya. Yar baade tar time furai aizagói. Yá hoit fare Allah Iranore diyore Israelore hótom goribo. Beggúne dua goribo báiyain. Yián to añára dekí de Amerika bazere no hoile Russia de China hámaka matibo ítara. Hó, ítara e cuk ói táke. Buzó niya, in rounor funda bole ekkán, kuá alok alok óileyo. Yá yó musolmanore beggúne hoó de añí tor fúañti así. Kintu hákikotot saile musolmanor sáñt reality mazé honikka no de. Buzó niya, tula dibo de, fam dibo de. Hó. Giya loiyóre, China loiyóre, Pakistan loi eto gom. Pakistan loi zeéñtte India loi baijjé de, China ye hó ki goijjé de. China torfóttu honó honó mikká ekkán statement udda no dekí añára. Ekkán domki udda no dekí India lla. Yá hoidde duniyair mazé zedún endilla oinno oinno dórmor manúic asé no, ítara musolmanore tula dibo de becittú. Mar, lorai gor, mal añáttu kinis, añí toré diyum, military añáttu lois. Kintu asól zeéñtte time aiyé hétte honó ki raké no za, tamacá lagai diyóre sai táke de. Buzó niya? Ar dhákor dhúkor ziín musolman dec asé, ira ze Saudi Arab, Kuwait, Qatar, zedún dec asé, ira asé, Dubai tubai ín, beggúne nizam mari sai táke de tamacá. Tarár baf Amerika ki goré sai táke. Honikka mati no fare to.